Sizini eqale uzingela imbabala. Siqalile sazama uzingela. Isayonke lithambele. Lali. Ndahamba ke mina ke ndawaxela amadoda uba mathathe le nhlambo le ayithobe mina ndizabe ndivale phezantsi. Iphinde inyuka inhlambo le akangivela apha kuyo ijika apha ezihlonhlweni yabo yenyuka ngoku le nhlambo niyihlisayo. Alright ndiyakuva kodwa zikhona ezilapha phambi kwethu izinja kakulinde wena nje Yansila ayuzobukela nda ngoba jonga ke ehliwe ladambeka la nyama ngazibe kuhambe ayihamba la ndawo ahambe kuwe. Kaloku yanazi nje ukhwezi usekhona naba kwehlelweni ba ye wathi nisingela imivundlo ezibhosisini. Uqale apho konakala ke lo mzingelo. Ndancama ngelingeni ndaza ngaphambili. Ezinja khange ziphinde zibuye ngale nhlambo zehle. Zenyuke ngayo straight zoqabela ezindlini. Sayiqabelisa ezindlini lo nyamakazi. Ngathi ke bekuthiwa impunzi uqabela kwethu pha ngaphezulu. So vele oqhwaba kum nemazi. After that nje siqabeleyo pha kwavela oqhwaba kum nemazi no voice. Yaqitha apha kum le mazi ndayijonga nje imazi aziyidubula. Aqhubeka sehla le nhlambo bendiyivalile. The xa ndifike ezantsi kule nhlambo kwaphuma inkunzi pha ngaphezulu yabe iqabela emntwini pha onompu. Benqonda inani izawudibana naye pha ngaphezulu. Lo nkunzi ke ilatita ngayo yena ngokuzivela. La nkunzi ithi mnyama. Eyiphi? Le. Buyiba Khuthi. Black. Ayikho bonke lapha. Ngiyamkhatha. Yo. Le nginyama wesingabula nkunzi. No wesihlanu. Uyaye kwangulasika ngembonisa apha sipha wena pha. Zangayeke. Obaleka uma pha kulanda. Yamphuza pha. Yayikho. Izame udubula impunzi pha. Binyuka pha, iqabela pha. Athi ke akhange ikwenze ngehlokweni bawala ngalo ngoba impunzi ihlisa inyuka. So uyazama umisa straight ihle isenyuka uthi usazama ke ngoku uyikhomba exact so ndiyibalele xa isenyuka na xa isehla iphinde inyuka ndatsala kwase waqhuma phansi kwayo so ilanto ke yompoti and idistance ukuthi bingekho kufuphi la mpunzi bingaphesheya ukuthi qha ndiqonda nayiyeke ihamba ndayizama ke kodwa ngoku sizawunyusa le nhlambo sibomba konke izakwenzeka Sacheba namaduma sibhidakele zinyamakazi iva khona abantu abaplantekileyo apha. Sisengapha. Efuna soma kwelicala. Singami kulami. Singemi ngapha. Khona mngala sebengapha. Ungona nisuka yeko la cala ukuza ngapha. Kwabe nibabazayinyusa la elaphondo. Abalinyusa. Laqamba lenkunzi ile yoqala liya. Bikho la langa pha. Ka 79. Ka 79 isekho. Usuku izizwe zize kuyo. Hayi inkulu igqibile. Emnyama thu. Lonto lenicapsa into ezimthinto ayibaleki. Udlikiti. Imamele limelemene kakhulu. Iphazo sezankomo. Sabe singekho inkomo ezibiza uthi gqika nyapha kum futhi benza khotsha kudubule bayazongena kulamqwasho. Kulo khwele ku. Kulo ngikhwele ku. Benza funa ndidubule kayingapha. Yebo la ndawo inhlela ndawo ibekwe. Inhlela ndawo. Inayi kwezankomo pha. Bezininzi. Baleka ngoxa kwenzeka ntoni ngoku. Into lobuthi bidikile pha. Impunzi wedubule. Lokho impunzi limenemene hayi washo dala utry wathi lanto yiwaste yemphumbulo leya ndimbuza ba kuthele ngayidubule lanto yena iyabaleka impunzi iyabaleka and iyatshona iyafela iyatshona ime xa uqala uyijo itsibe hey uhlwayo mnyama uqhume kule ndawo ibikuyo kodwa ndiyakwazi uyibalela ngakho ke sixele indaba zethu tayi sesinika indaba zethu Aziyeke wona ke siqhuba. Uthi bakubuye wanga namhlanje uzawubiza ugeneral. But yeza lo ntwana le kukhona ke ngoyifruit yasekhaya izawudumela ezantsi. Yeza inkosi yasemangweveni. Hayi fa ngoku ndiyayiclean ifridge yakuyo.
Uzingathi usendleleni ezibuyayo. Uthi aba-8 ndihamba nabo. Nabafana, abawiki, amaqhegu, hayi andiyazi. Sancama sazama enye inhlambo ke sazama unyuka oba sidibane ke ngaphezulu ke sithethe uba sizawuphuma sithini. Ngoku plan B1. Yima enhlambo kaloku zistrongo nenkunzi ziyankunza lapha noba indala naleya ithanda ukuphuma phezulu. Hey, Uthi intayisi. Nathi inhlambo bro. Hayi, Iqinene kodwa le. akho nhlambi lapha. Ikone lapha esuka ngasecingweni Ithathwe phaa ezantsi. Ikhona inkunzi kaloku iqabela apha izoqabela apha kulo mango ibuyele ngapha. Khumbula? Khumbula. Ayodwa ke inegoba ngoku selilikhulu futhi impondo sezingaka. Uthi zingabe nyama zibone? Uyindawo lena. Mazembabara nomntana wayo ibethoka inkunzi zihamba zoyi4 njengoba eshumile lwa ndawo nje ndiye ndaqawe ecala ngapha entsha ziyagqiza gqitha apha kum ndaqoma ndiqabele zajike zaphinde zathuka umzalwane yini into amancenye amazimaninzi apha ngathi jima into ngoxa ndithi umbujini ngifanye impungu phezu kwenye impungu yari imadoda thatha ngazoqala kwenye indula lo mhlambi zibheki zingapha mase zinyamakazi ezinyama zijiki ikhona maziphume ngapha ikhona kuzokomba Sancama salatha inhlambo okugqibela. Sazama ke kule nhlambo okugqibela ngolusuku lokuqala ngomgqibelo. Hayi azivumi inyamakazi ziyabaleka qha. And izineplan kuxinene apha kubonakala. liya kunina lithi ndithenge kudala sizama kodwa ke kwingqina zonke ndakhe nakuzo mna kudla ngoba nje de kube sekanti sekubethofo kuthi emveni kofo kusho isithonga sibe sinye kwinyamakazi kodwa ke ngokule ndawo ndivale kuyo mna hayi akukabikho nditsibayo akukabikho nenje leqayo ngokuthe cwaka qa ewe kumoya uphansi ba singazingela imini yonke sibe kanti sidubule kanye qha nalapha ibinto ebibalekela kude ezinye zinqumla kuqala okanye zinqumle emva yini izinto enzekayo kodwa ke sisazama le part yokuzingela ke le kubangela into bana ngabe sikuthande because awukho sure but uzawuzama. Saphumela sabheka ezimotweni sabomba masithatheni izinja silayishe izinja siye kwenye inhlambo esiqhela ukuba kuyinyamakazi kakuhle. Kwaphuma inkunzi ezimbini apho zajika khange zize kwelicala linabantu kodwa ke kwavela impunzi nalapho khange ife nayo ngoba ivele kwalapha kumnayo ngapheshe ibaleka ndazama hayi kanti ifuma. Inkunzi nazi kwendlala yona ndivuka ngaphandle. Bangakweza gadi zalami. Imnyama. Nezinja ziyaphambana ndiyazi zileka. Ezinja xa hayi zindibhidile nami namhlanje. Azifuna usebenza tu. Suka liqhawe amaqhawe ebepha kum ngopoison. Nojisi intombi ezindala. Kuphele kanjalo ke kwangomgqibelo. Sabe silahlekelwe zizinja eziyi5. Bacaba ke ngokusasa kuzafuneka sivukele ezinjeni. So izawulandela ke ngokuya ngesicawa ke ngokuba ngecawa siyesaphele sifumana.